TC riqsichimun Tribunal Constitucional TV, Digital Canal, Perú suyuyuq warmi qhariman willakuy chayananpaq. Constitución maytumanta riqsinaykipaq, derechukunata hinallataq ruwanakunata yachanaykipaq, hinaspa suyunchikpi constitucional wakichiykunata riqsinallaykipaqpas. Kay lunes 11 punchaw octubre killamanta 12 punchawta qallarichkanja. Ama qunqaychu wakichiykunata haway. Noticiero Constitucional, Castilla simipi hinallataq Quichua simipi. Tus derechos, Constitución para todos, réplica y dúplica. Richkari warmi, irqichakunapaq hinallataq wayna sipaskunapaq. Ciudadanos del futuro wakichiykuna TC te cuenta. Hawasqaykichikman hinam hayllas wakichiykunam kachkan llapanchikpaq. Amaña llumpayta suyaychu hinallataq ñitichaykuy campanachapi yuyarichiqta chaskinaykipaq. Tribunal Constitucional TV llaqta masinchikuna chiqap willasqa kanankupaq.